Kastig. Saan nakilala mo ko? Baby, saan nakilala mo ko na dula ang kastigan mo sa kabuhi? Hello everybody! Good evening everyone! Hi Kenley! Hi Mark Suplado! Tanggal angas? Natanggal nga! Hi Evo! Hi Rafi! Di po, kakatuloyo! Hi Bibi ko! Hi JR! Natuyo na ko ah! Opo. Pero hindi ko magtulog. Good evening, Ning. Good evening, Charlie. Thank you, Blessy. Thank you sa roses. I love 12. Kaya ba? Kaya ba kumota ng hanggang 12 ng 1K? 18 na po ako. I'm 18 po. Hi, Ethan. Hi, Onyok. Muwi santa ng Hoy, iba. sa ano naman, baby? Mag 4th year college ko. Hi, Sagun. Hi, Thomas. Hi, Buddy Boy. Hi, Shohag. Hi, Sin. Wala akong IG. Gani, doon ka manguto sa akon niya, how? Sorry lang, baby. Doon na blanco ko, be. Kaya gabing interview ay kanina. Super gisa. Baby, I'm in love. Hello, everybody. Good evening. Hi, Marks. Hi, Lino. Hi, Sagud. Hi, Mango. Hi, S. Hi, Kaspa. Hi, Danny Cakes. Sorry lang kung ginisip ko pa ang apat. Hi, Yuan. Hi, kasama. Hi, Mohiman. Hi, Nobi. Hi, guys. Oy, wow! Thank you, Jiro! Oh my God, pasabog si Jiro. Thank you, Jiro! Oh my God, thank you. Oo na, baby. You like me na.